Marilyn. Beinn sam bith anns a bheil 100 meatair gu leth de chromadh air gach taobh. Tha timcheall air 40 dhiubh ann an Leòdhas agus na Hearadh. Is mise Ross, agus thairis air bliadhna chuir mi dùbhlan romham a h-uile tè dhiubh a shreap. Beag air bheag, bho mhùirneach mu thuath gu beanntan àrd na Hearadh, cholm mi a h-uile tè aca. Gus mu dheireadh thall, cha robh ach trì dhiubh air fhàgail dhomh, ann an sgìre Uisgein, ceann a deas Phàirc. Sgìre gu math iomallach. Seo a-nis sgeulachd mo thurais ann airson na trì beanntan seo a shreap. Thig còmhla rium gu Uisgein. 'S e latha grianach a bh' ann nuair a chuir mi cas ri mòinteach fhliuch Uisgein an toiseach. 'S ann a chaidh daoine a sguabadh às an seo bho chionn fhada, ach tha ainmean-àite na sgìre a' dearbhadh gun robh iad ann. Loch Àirigh Thormoid. Cò an Tormod a bha seo, chan eil càil a dh'fhios. Às dèidh 4 mìltean, thàinig mo chiad cheann-uidhe den latha am follais. Beinn Mhòr Leòdhais. Bha an dìreadh cas. Ach às dèidh 7 mìltean, ràinig mi am mullach. Agus ghabh mi dìnnear. Ged a bha e gu math gaothach, cha robh e cho dona le blàths na grèine a' deàrrsadh sìos. Bha mi fèithear air mo dhòigh a-nis agus seallaidhean sònraichte mun cuairt orm. Eilean Shìophoirt, Loch Clàidh mu dheas, agus beanntan na Hearadh. 'S iongantach gum bi mòran gam faicinn bhon taobh seo. Mar sin dheth, bha mi ann an deagh hùn nuair a ràinig mi mullach na dàrna Marilyn, Cìopa Bhig. Agus 's ann an uair sin a chuala mi an fhuaim as binn air an t-saoghal. Gairm aonaranach na feadaig bhuidhe. Às dèidh 14 mìltean, ràinig mi Caitiseal. An treas beinn den latha agus mo Mharilyn mu dheireadh san eilean. Dh'fhàg mi mo phoca aig bonn na beinne, agus cha b' e ruith ach leum chun a' mhullaich. Am feasgar a' ciaradh agus mo dhraoibh air a choileanadh, choimhead mi a-mach air na beanntan a bha a' cur fàilte orm mar sheann chàirdean. Cha dìochuimhnich mi an latha seo a-chaoidh. 'S ann a tha mi beò airson an leithid.